Lebapta bir hepte mundan ozon 23 manatdan baxalanan dollar nırxı 25-50-25-60 manada götürüldü. Munun ulen bir xatarda xususi sevdada adıq ve xoculuk xaritlarının baxaları 10-15 götürüm tevore u gımmatladı. Yurtu devam ediyan naut yetmezçiliğinin arasında marada öy goşlarını adıq adamlar var. Bular vare da da atlıq radiyosunun xabarçıları xabar veriyerler. Xabarçinin maqlumatlarına gore levapta 100 gramlik bir gök çayin gotusu 35 manatdan 38-40 manada gımmatladı. Colgate diş pastası 40 manattan 44 manada geldi. 500 gramlık nestajen çağı imiti 255 manattan 279 manada kaldı. Clare şampuunu 60 manattan 71 manada geldi. 1 kilogramlık avtomat Ariel kri ucu ferişte 123 manattan 150 manada çıktı. Odor 12 manatlık Protex antibakterial savun şuunlar. 17 minutdan bakalanyar. Хозолык харидторы, техникалары, автошайлары we gurluşyk materiallary hem ýyldyryly gymmatlaýar diýip birläp, Adatty Radio synyň habarçysyna maglumat berdi. Özmünde öndürilýän guş eti we yumurtgynyň gymmatlygy bar diýip Beýlikywr ýaýaçdy. Habarçynyň maglumatlaryna görä, Header Kwadta, Farawetraw-na ber 2 km-den 2,5-3 km aralygyna bakalanyar. Hususiýetli ýerde azyk we hojalyk hareditleriniň bahalary gymmatlayan we fara farap çerji we däne we tramplaryň döwlet kanlarına yeğirlikli bakadan ilata verilen un ve yağ pay yokları Bu arada yerli yaşayıcılar azalttık radyosunun havarçısına gurrun verdiler. Olar özlerinin buğdayı satın alıp onu üvediyenliklerini ve degirmen unu bilen onu tediyenliklerini gurrun verdiler. 1 litr aleyne yağı bağdırda 35 manat 200 gramlık tamdır çörüğü 5 manat deyip bir faraplı xavar çay urrun verdi. Adımları gımmat düşer deyip ol tedini goştu. Bu aralıkta adatlıgın beylikı var xavarçası marı velayetini öy adı karitlara çalışayan adımların peyda olup başlanlığını xavar veriyar. Onun mağlumatlarına gura 23. noyavırda bayramali travının bir genişliğini gazel kısımlı furgon uluğu köçölü raylanıp adımları kartoşka soğun ve tüviyalı önümleri hüdürlü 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 bu önümleri adamların öy koşlarına çalışan Adamlar öz öy koşlarını verip bazı karid aldılar sebebi adamlarda pul yok deyip bir yerli yaşaycı azattığın havarçısına gurrun verdi. Turkmenistan 3 yıldan kurak vaat veri yeti iktisadi kıyınçılıkları baştan geçiriyar. Krizis devam ediyen vaat adamlar hali şimdi bankamatlardan pul naatlaştırmakta dürlü kıyınçılıklara sebebi var oliyarlar. Kavir adamlar öy koşlarına azık verilmeyini begenini kavirlar vaat öy koşlarına berenini berenini oynanını deyip beylik bir yaşayca etdi. Havarçinin mağlumatlarına düşök, yastık, bedri, qapkaç ve palasiyalı öy koşlarını karitlara çalışanlar var. Dünya bir işsiz hocalıklar değil, Havarçinin sözlerine göre adık karitlara derek öy koşlarını adamların arasında var. İşleyen adamlarım var. İşleyen adamlar aylıklarının hiç sada yetmeyenliğin aydiyarlar deyip bir marlı yaşayıcı aytti. Havarçı bilen gurrundaş olan beyle kıvra yaşayıcı aylık çıktacılar çıkıcı var adı mağlumat verdi. Ol her ay 180-200 manat yol çıktacılarına sarp ediyar, 200 manat etesin kövü diyar, 460 manada bir halta uun satın alyar, 90 manada yağ, 15 manada soğun satın alyar. Ol sonun ulen aylığının gutoriyanlığını, öz hocalığını, öz hocalığını, öz hocalığını, öz hocalığını, öz hocalığını, öz manattan sehel yokuri. Xabarçı bilen gurrungdaş yerli yaşayıcı, devlet dükkanlarına yenilikli iyimi tönümlörnün satılma yanani. Qımmat baxadan azı qarit satın alma öyü hem de beyleki qımmatlı zatlarının kəviyyelini iyiyyəm satanını onu verdi. Xabarçının anıqlan görə ol hükumət edarələrinin birini işləyər. Yerli yaşayıcıların en çəməti durmuş şərtlərinin gün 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 efsana toğtununcu yıllarda yüze çıkan ıqtisadi kriziste etkici adı bilen tanıdayan adamlar ova yerlerine aylanıp adamların köyüne kuşul öy matalarını ardan bakadın satın alyardı. Marada yüze çıkan son hadisalar köplerde etkicilerde etkicilerde qaytadan etkicilerde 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 etkicilerde